Achonthang hapta chi Imphal li Langtumsing Basiwui crusade li ungzanga. Church li Reverend Ringmayo pastor eina chichina thānlaga, chili leida khaleiya khararnao member katongali zimiksho khani thang crusade ungsā khangarumwui ikhalattawui vangla katong kachungkha samphanga. Chili unglaga, hili ishiwui member sākasā ithumli ngarumda khorum kasā ngasotnao kachungkhala leisā papama. Matailāk eina chili Tao Horcham, ana awui gari chi khuishokmihailaga ot vāhailaga airport li chiho katāwui eina haophokla meeting mapeiranglaga ina kapi kapam apamwui eina rāphungkhui, rāthāmi, rāphungkhui, rāthāmilaga khanaowa thang ashi shimkhur peida asāmeila, apreivala, anaola zangserlaga leishilāk eina rāthāmi, phila, chieina Nimnim, ani khanina iwui kasak kachā chi, anina special sālāk eina hāngra da pastor chi apreivalila mahāngngasakla, mathālāk eina otram ngathami, hili Apanao Long, chieina aming chi Theimisiwui, Akatui Long, Theimisi Akatuiva hili choir li zangsā jina. Chonthangva twins rākhuilaga nao khani vamlaga rārāsā. Varivarana somida khalei church akhana da shānkhuiya, ashiwui manglā rinli rikachang khalei vang eina crusade chila organize sāngasak kajina. Ithumli mamathukngasakluimarala Varivara kajipa hili theme sālaga ithum chili Varivarawui tui chi matuingarumda, khanao ngayāli Varivarawui tui china ngasolaga challenge kasā tharan athum kachungkhanala Varivarawui tui chili ngahānkā papama. Varivarali ningshi kachangkhat kho, Imphal li leida khaleiya church wui ngachaili Langtumsing Church hila haksang mamānlaga, chili rāpamda khalei chi Tangkhulnao mang maningla khangateila manat haokada, church hi ara Tangkhul tui eina preaching masāla, Meitei tui eina, Maringnao, Meiteinao khangateila zangserlaga ithum chithāda meeting chi kupsanga. Monday thang hi ishina missionary chihoda khalei field bing hiwui eina athum shākha hangshini da apā tharuk chili rāzanga. Laga chili retreat chi langpongda chithang sālaga session khani chiwui marak chili athumna reach out sālaga missionaries bingna vāshungkahai, ning ngateikahai athum 15 chili reikhami atamla samphangda, Varivarana sokhami kaji hi ringphālāk eina thāda peikhuilāka kajipa chi hāngngai kajina. Iya chonthang hina ungki kaji atam chili aruihon kachāng akha khani kanai hi thāda khanganing kazat hi comfortable masāna kaji. Kha sāki kaji ministry hili ot sākupkhavai chukhamachuli khānglaga kazat kaji yang. Ishi member nathum chungkhana kaikhana se ojā hospital li ngayurvāmika dala hānglāk kajina. Thanvāka dala hānglāk kajina. Kha inala kateokha pairek hao, laga kateokhala thiring hao, chithāda thāda mikpilaga khānglaga kazat kaji hi chang, yangkharābingna maringphā jila. Ishiwui hili kāda khaleiya nurse Worshim, ina ikhalattawui care kakhuili ana ning kharik meikhar haoda, ojā, session akha khanimangla thāda khuinongwui khangachon matailāk eina physiotherapist bingwui khangachon khuilāksa, ila experience leikahaina da, nali relief sālākra da chang. Ana thāda mila aphākhui, shimli phārā. Laga hospital li mavāhaida X-ray wui machine la phunglaga shimli rālaga result khuishokhaipa chi ritta tung makhangkapai thuda rā chingli kālaga X-ray thāda rāyangmilaga athumna treatment rāsālaga achuiwui, aya chonthangwui Friday chi chili kachungkha ngaveng sanghaoda. Achuiva i hili kākhanganing chi khangashei khangachāngwui kathing khangachee mazangla kāda khaleina hi, hithāda ngavenglāk haora kaji chi imagine masārarluila chonthangva. Kha Varivarali ningshi kachangkhat kho, Hithāda seihā sākhami, katom khami, Varivarāwui otram khangatha hili ningtongda, otram ngathāpai khavai vangda nathum member kachungkhana phaningmilaga seihā sāmida khalei, otsak eina chiteimida khalei hi phaningakha chang, ya, Varivarāli maningshisa kaji marar kaji te. Tuesday thang chiya, chonthang i maungranglakha eina ungra chi shaoda, athum family khani, ina pamkhavai apam chili phārālaga, seihā rāsākakhui atam ringphālāk kahai atam ngasaida hāngngai. Iwui ningli kachungkha family akhana share rākasā chili, ili ningli latluida, Varivarāna da encourage sākhami akha chiya khikhala jiakha, ashi Meiteili fuwa kajina ishi Tangkhul shanaopao hi. Eina ashi hi Ningthoukhongli Vareshi sārimeikap kaji mayarnaona, mayarnaopa hi. Ashi naongalāva hili morning service li choir lila zangda lei, care group la ningsanglāk eina zangda lei. Awui khararchan hi shimkhurwui kachot kachāng katonga chi hānglaga, naolāk eina ojā nali ina ringkaphā pao akha mahāngrangda, ina ringkaphā pao akha hāngga da ana ringkaphā pao akha hāngsa. Awui shong eina ringkaphā, naoda ila ringphā thuihaowa. Kha haophokli khi ringkaphā pao khala chang da chukmajalaga, atam akhali ojā nana lecture sālaga, nawui lecture kasā chili ina nganākakhui akha lei. Nana Portland li pamda leilakha, nathum mi 40 shukha kapam chiwui ngachai chili, 40 chiwui vang zingkum akha nana khongphei voluntarily pheowa kaji ana phaningung chi, pheolāk kajina. Yurchat katonga ngarumlaga, ishi 40 hi dinner kupakha, ina kitchen chili zanglaga, ishiwui dishwasher kahak akha lei, khathāla apāng einala kateokha sālaga, thāda pheota, chieina dry sā kajiwui ot chida chānga chāngnālāk kajida khipāna masāngai kajina. Kha chi ina zangsā kaphok eina ishi Korean ngasotnao pastor akha hi yangyanglaga awui ninglila as maringphāmada ya, zimik ila ngachonga ji. Ai khim thamda ina sākahai, ai ila ngachonga, dala rāngachon rāsā. Chiwui thili pastor akha Korean nao akhala, ini khani kasā chi yanglaga rāzang rāsā. Chiwui thili akha rāzangda, ishi matina vākatang shong chili chang, zingkum akha chi chithāda ina otram ngathāvā kaji. Laga i hi intern vang chi field work vang hili ungra kaji atamli thangkha, ina mayarnaowui washroom chili vāzangra da, ruvaiga da vākazang atam chili, chiwui eina shanao akha Indonesia wui eina Mina, hoda, agahara hi pastor sāsālaga thihao, anao khani thānkhuilaga, ava college li lecturer sālaga, awui doctoral study chi chili rāsālaga ithum hi tamrum kajina. Chieina awui mop wui basin chi eina ngasolaga, khamong chi shokka ini chi chili sampaklaga, yo, Mina na hili khi sā jikhala jina, ya, ojā, hiwui washroom hi ina sāmathā jida, da ana hānga. Ishi naongalāva, anaongalāva chi store akhali ot sāsaiwa. Ishi naongalāvana, iwui ot kasā hi theilaga ishāva chichang chi maishina phalunga. Bathroom sākhamathā chi masālu, nana ot sāga jiakha, ina ishi manager li hāngmiga, ana ot milākra da, ana request sākha, ana kha, i sāra da kasāna. Hili khiakhavai maishihavaila khikha maleimana, kajipa chi anaoli hānga chi. Laga ini chili nganinglaga ana khi hāngla jiakha, ya, zimik, ina aja bathroom li zanglaga mop zangsāda khalei khiwuivang khala theila jiakha, nana kitchen li mathān thuthup eina, ithumna phazā khuiser mibingli yaothuihaiakha, khongphei khongphang chi nana pheoda khalei theilaga, ili kachungkha inspire sāhaoda, kachungkha matuihaoda. Chiwuivang eina, ina washroom hi ina mop kasāna, sākhamathāna. Inaongarāna kahāng chi, eina iwui conviction li ngatei hānghaowa da. Ya, ila chaphao, ala chaphao. Ini khanini chi, thāda sāra tālaga, khamong chili nganinglaga thāda khararchan kasā chi phaningunga. Chieina shanaopa hina ili chonthang chi, ojā, ina ringkaphā pao akha hāngra kaji chi na matheirangra. Ishi church hi Langol thong kaphungpei chili kajihaida shi. Hili chang church kaphokra china, ina pastor li permission khuisine. Ishiwui church wui toilet hi ina sāmathāra kho da. Toilet chi ana sāmathā achingda leisi. Laga anaongalāva hili pamda khalei Georgie li, Georgie, mummy va ot khamathā kasā samphangngaira kho da hānga chi. Khi ot khala mummy chi. Ishi church wui toilet ina sāmathāda lei da. Ojā, ina chang sāthui kahai chi nawui khararchan chi sālaga sāne. Ina sākahai otram khangatha chi zingkum 25 lāngaire. Thumrā kārāda leite. Kha yangunglaga latluida, ya, Varivarāwui lumashan khami, leishi khami kaji hina, ini khanili somilaga, ini khanina chi sokhamiwui ningkashi eina sāshokda khalei ot hi teonā kahaiya, thāda insignificant kasā, maleikachangmana chang. Kateo ot chinala mi kaikhawui vangva hakmahālāk eina encouragement sākhavai vang. Aya Chanrei Camp Committee bingli, Hunna Khangayur pam chuithili welfare wui committee bingli ithum ngazin chi ngayur pamluilaga ina welfare pāsila khararchan hi kahāngne. Kha thāda ina achonthang kazatwui trip chiwui thāda khamataiya part akha sāda iwui vang ringphālāk kahai memory akha pā chi khikhala jiakha, thāda nemlāk eina maishilāk kahai thāda miwui mikyanli kasā ot hi, aja iwui ningli ringphāmeikap chi, chuimeikap chi sharuk akha thāda feel sākhangasak kaji pā chi, i Varivarāli masotmingaina kajila. Matthew wui chapter 12 li pātākha, Jishu Khristana hili apāng thikahai mayarnao akhali matakhak eina raimihaowa jite. Kha ana raikhami zimiksho chi Sabbath sāhaokada, Pharisees bing, Varivarāwui tui tamkasā ojābingna ali panglāk eina mashathaowa shimo. Khiwui vang eina apāng thikahai mi akhali raimi sālala Sabbath zimiksholi raimi kaji khala, Sabbath zimiksholi ot masāpaimana kaji eina panglāk eina ali criticize sāhaowa jite. Chiwui thili Jishu Khristana kapharāwui eina amik ngapeo kahai, akhak ngasi kahai mayarnao akhali raimiluishita jite. Chieina mirin peida amik khangapeo pā chi rakhao, akhak makashok pā chi tui matui kahaiwui thili, ojābing hina, Pharisees bing hina, Jishuna sāda khalei hiya Chipeewui pangshap eina sāna, Beelzebub wui pangshap eina kasāna kaji pā chi ali rāphenluihaowa shimo. Chiwui atam chili Jishu Khristana chili nganingda leilaga athumbingna sāda ali criticize sāmanlaga ali poi chi, amei, ithumli thāda miracle sālāk kahai sign akha chitheilu je, sāchitheilu. Na hi Varivarāwui naona kaji hi theikhavai vang khikhala matakhak akha sāchitheilu da athumna polui chi. Mangayilāk kaji. Chieina Jishuna ngahānkakā pāva, ina sign akhala machitheiluimara. Ina chitheiki kaji akhamang chiya, Jonahna khaiwui lungli zimiksho kathum thang pamlaga naoda malokashokwui sign chi maningla khangatei machitheiluimara. Ana thilaga chikhurli chifulaga ringkashokwui sign pā chi maningla khangatei machitheiluimara. Sign hiwui kankhanā leini kaja, iwui miracle sāda khalei hina i khipākhala chi theikhui kapai, machut kapai lei chini cha, leilei kahaina. Nathumva mamachutmara da mamachutthu kajina, sign hi mamiluimara jihai phunglaga. Athang Bible pāmina nganingsingna mathālāk eina pāmihaira chang. Ana pāshokmi kahaiya Bible pam, mathālāk kahai awungva akhawui khararchan hina, hiwui khararchan hi authenticate sālaga Jishu Khristana khararchan chi zangphorluishit kajite, Matthew 12:42 hili. Ana khi hāngkhala jiakha Jonahwui hānghailaga, "The queen of the south will rise up at the judgment with this generation and condemn it. For she came from the end of the earth to hear the wisdom of Solomon, and now one greater than Solomon is here." Shebawui awungva china Solomonwui wisdom chi nganākhavai vang kilometer 1500, I mean, miles 1500, kilometers akha 2000 lāng kaji. Hi nganākhavai vang ningsanglāk eina rāi chi. Kha Jishuwui akala Solomon, chiyākha thangmei sālala, Jishu Khristawui akalana, shadow na a chi. Chili awungvana chiyākha tāda pharākha, aja Solomonli hakmeikhar kaji thangkhameiwui lungli, kashāngwui lungli, hakkhamahā, kazing wungramwui eina Varivara a china mikumowui azak chi khuilaga, wisdom chi personified sālaga, ana rānganingda khaleibing kapā hili, nathumna matheimilāk kaji machapmilākthu kada, theilaga shālaga makathei nathumbingli thangkha, bichar chi misoli, shanaopa hina nganingkālaga, awui mirin hina nathumli condemn sāra kho kajipa chi, Jishu Khristana hāngchithei kajiti. Hiwui Bible pam hili, ithumna kapā chitharan, Solomonwui thangkhameiwui apong chili, ithumna kathei samphanga. Kala Queen of Sheba hina Solomonwui thangkhamei chimang maningla, ana matailāk eina concerning his God. Ana khorumda khalei Varivara aniwui khangashik khangasang, awui thangkhamei chi mei, awui fame, popularity chi leihaira. Kha chimang maningla, hipa awunga hi, awunga khangateiwui ngateilaga, awang kheikhang kahai Varivarali relationship lei che kajipa chi, Queen of Sheba hina, Shebawui awungva, aja modern wui atam chiliya, Yemen kaji apam chiwui eina ni chimo a hi. Ithumna chapter 10 hili athang pākahai mapā makāranglaga, chapter 4 chili pākha, Solomonwui thangkhameiwui apongli matuilaga, Solomonli chapter 3 li yangkha Varivarana kathumshida personally rākhangarokwui. Solomonwui seihā sālaga Varivarana khi ningchāngkhala jiakha, ana hi ningchānga da ngahānkakāwui katonga zanglaga, azing chili he spoke 3,000 proverbs, and his songs numbered 1,005. He described plant life from the cedar of Lebanon to the hyssop that grows out of walls. He also taught about animals and birds, reptiles and fish. Men of all nations came to listen to Solomon's wisdom, and sent by all kings of the world who had heard of his wisdom. Hili hāngda khalei chapter 4, 10 hi makāranglaga, Queen Shebana kashā thāda ana kahāng, awunga kachungkhana rākhanganā, athumna marārarlaga, athumwui mi chi chihopalaga, Solomonwui thangkhamei chi rānganā ngasaki chi. Pheisā tinglāk eina suti khuilaga, travel sālaga, chiwui atam chili, okathui katonga hi, Solomon hi ngakheikhang kahaiya mi thāda ithumna kapā samphanga. Vānaowui apongli, sāwui apongli, pharuwui apongli, khaiwui apongli, thingrongwui apongli, thingnā rahā apongli, katonga ana tamchithei chiti. Chiwui knowledge chi, Varivara semkhami a chi maningla, mayarnao akhawui alungli chiyākha thangkhamei zangda khalei kaji, knowledge leida khalei kaji, ngakheikhang kahai awungava, awunga haide. Queen of Sheba kajipa hina apam hili rālaga, Solomon hili rāsamkaphang chitharan, thangkha rālaga next day zatthui kahai maningmana. Hili yangkha a kasāngkha rāpam kaji thaiwa. Hili awui guest akha sāda rāpamlaga, ana hāngda khalei chi, Solomonwui thangkhamei tui chi ana atam chālāk eina pamlaga nganāi chi. Awui table li haida khalei kapanglaga kazā kasak kazā chila ana study sāi chi. Awui officers bingwui sitting arrangement chila ana munlāk eina yangi chi. Laga ali sheba sāmida khaleiya mibing raobingna kashan kachon ngavaida khalei chieina tangda, ichamcham kahaiya kashan kachon maning chithai chi. Awui khorkhong singmida khaleiya cupbearers bing chili yangakha, kala Solomonna temple li thāda phukaphayāwui ot Varivarali kachikat chila katonga chi changtheilaga, she was overwhelmed chiti, khaksingak haowa chiti awuili. Matakhak haowa shimo. Ya, thāda awungawui thangkhamei kaji, wisdom kaji kharing kharakli, awui azingli leida khalei raobingwui asā khavā, chānhan lāhan, nganingda khalei mong, sāri sāda khalei mong, katonga chili yanglaga, khaksingaka kajipa hi yang. Arui atam hili ithumna pākha thāda khararchan thāda phaninglapaida va. Kha Queen of Sheba hila sovereign country akhawui awungvana kajina va. Ala awui dignity, awui khayā lei kajina. Awui kashāng lei kajina. Laga ana hili kharā atamli awui caravan eina ngasolaga mi kachungkhali, officers kachungkhali yuirai jin amang marāmana jida. Laga ana phungrāda khaleiya awui gift bing hi yanghairakha, kateokhawui gift maningmana, ringkashinaobingna phungkazata gift maningmahaida ve. Ana Solomonli chili khuirākhami gift chi, aruihonwui atamwui eina calculate sālaga value chi $180 million wui gold sinā mang eina chikai chi. Aching chili pātākha Solomonli kum kachida sirākatlaga or gift sāda rākhami chi, sināwui aman chi achuwui atamli $1 billion kashunga chi. Mina gift khami chi. Chi awui trade wui eina khaung tax kakhuiwui suk mazanglākrang kaji ko. Kha awui thangkhamei hili, Varivarana kheikhang eina somikahaiya awunga hili, azak rāyangkhuikhavai, awui kapi kapam phākazā Varivarali khokharum, ana ot sārumda khaleiya raobing chili rāyangkhavaiwui vang kaji hi, pheisā tinglāk eina gift aman kasak phungrālaga, a chili kayākha chui khangkākhala marāsamphang phāphāmana chi. Ana awui audience chi, kaphā athum, athumna awui audience chi, kaphā chitharan, ngarān kachakchaklaga, chukmaja kachakchaklaga chi rai chimo. Khanao atamli, shanaopa hina Solomonli khi hāngla jiakha, ya, i hili marārangakha nawui maramli shāhairasai. Kha mik eina marātheirangakha i chiyākha mashitsangna mate. Aja ina rāthei kaji eina, kahāng katonga chi mashungsera, masorlākmana. Kha athumna kahāng chi tangkhai mang hānga. Tangkhai mahāngpaimana kajipa chi ana hānga chi. Laga athang ina ahāng, aching chili ana mikahai gift bing chi mention masāluike. Kha sināwui tui kahāngna. Solomon hili chikat khangaiya chi kachunga rāchikat hailaga, shanaopa, Shebawui awungvana khi hāngkhala jiakha, ya, ngathor ngachin nawui mangāli nganinglaga otram ngathada khalei nawui rao shanao mayarnaobing hi kayākha sokhami mirin do, kayākha kalamai do. Tuichui tuirui, akachanga makhaning tui manganāla, nana matuida khalei tui hi kharinga tui thāda, hi shākakhuiyabing, shāmasuihaida athumna khangachāna da, take it for granted hairakha matheithura. Kha awungva akha sālaga, ina nawui mangāli kharā tharan, rao china nganingda khalei chi ngasānva, Sheba kasāpawui sāri, ana nganingda khalei apam chaka opportunities katonga hi phaninglaga kayākha somi do. Rao ngaseng senglala, sokhami rao khiwui vang eina khalei jiakha, nali Varivarana Israelli katang mangavāla, leishikahai chiwui achak sāda, nali pamkhong hili chipamlaga, khamashung khangarongwui bichar sākhavai vang da chipam haokada, nawui ngalemli khalei mi kachiva hiya sokhami onthuiser haowa chimo. Solomonwui mirin, awui kashāng kathema apong chi hilila pātāluishit kha khi hāngkhala jiakha, awui wungpamkhong chi, awui throne chi, mafui eina hammi chiko. Laga chili sinā eina overlaid kasālui chi, pure gold chi chili khangpam. Mafu ha hi aman saklāk kaji. Kha china hamhailaga chiwui atungli sinā kasheng eina kafurolaga awui pāng pok parkhavai chi sinā kasheng eina sāi chi. Laga awui pamkhong china achingwui eina yākakā chi step tharuk lei chi. Hiwui step tharuk katong hi kashenga sinā eina hamkai chi. Laga step tharuk kākhavaiwui side hili pareng eina kazingkhu chi sinā kashenga atang eina kazingkhu tharāda khani haida lei chimo. Ina hāngda khalei, hina hāngda khalei pava, chiyākhawui matik shānga shine. Mashai phāphāmana, mamang phāphāmana. Ot sāda khalei kaji hi, Varivarana kheikhang eina somikahaiya mayarnao thai. Queen of Sheba na, awui apongli kathei chitharan, akhalatta awungvana kajiwui kapen chi mavākapai thai. Awui kashāng chi makhangarin thai awui vangla. Solomonna Ecclesiastes chapter 3 chili ithumna pākha, "He has also set eternity in the heart of men, but they cannot fathom it." Varivarana awunga lapaiye. Ngalā khamathā, yaron khamathā, lairik kathem, mangkhamu, ringkashi, kathai kacham, makhaimane. Ngaraichādawui wuklung chili katang makhavai kaji sangmi shimo. Kha ithumna chi phap matāmane chi. Chiwui katang makhangavā kaji chili, inina hiwui aman kasak hi matheiranglakha, katang khangavā ram hili, katang khangavā otmang hina measure sālaga, nawui mirinwui ningyāng khaung, nawui mirinwui kakashung, nawui mirinwui khamaho kaji, katang khangavā otmang hina hom, I mean, furolaga kazat tharan, ana kahāng papa, athumva eternity chi phap matāmane shi. Queen of Ethiopia na Solomonwui maramli kashā tharan, awui ningli curious sālāk haowa. Curiosity hi important sālāk. Hili leida khalei ithumbing, theikhangai, mataisangkhangai, mashāsangkhangai kaji hi ningli leilaga chang, ithum aja hili rāda khaleibing hila city hili na mataisangkhavai vang rā kaji. Nawui kathei chili theimeingai kajila. Nawui kashā chili chungmeida shāngai kaji. Nawui khangavā chili chungmeida ngavāngai. Lairik tamnika ot sāngaini khala, kha mataikasang kajiwui vang chi na zatda khaleine. Kha hili Solomon awungana kahāng papa, hey, ithumwui ningpamli Varivarana sangmi kahaiya eternity kaji hili ithumna mangashun theiakha, iya awunga kasāda Varivarana khami awor hi chang, nana hili kālaga vānaowui maram, thingnaowui maram, sināwui maram, university li, college li katamlaga, chi maningakha miwui akuiwui maram, apāngwui maram, awukwui maram, athingneirwui maram katamlaga, zingkum karan katamra. Laga nana chili tamkhui kaji mi akhana zingkum akhali tamkakhui kaji, awui mirinli tamkakhui kaji, zingkum thumrāli, hangmatili, hangngāli tamkakhui kaji kayākha hakshapra do, kayākha mashā do. Kateonao mang changkhat kho mirin hiya. Kha hi katong hili expose sāhailala, katong hi tamkhuihai sālala, Solomonna kahāng papa, hiwui eternity wui perspective pa hili ini khanina tangmang hairakha, ana kahāng lastly, vanity of vanities. Aremawui aremanei kaji pa chi ana hāngva de. Queen of Sheba hili ana chānjam sālaga Jishu Khrista china Solomonwui khararchan hi New Testament li shikachin kajiya, Jishuna khamatui atamli zingkum thingkathui haira sāde. Aja ithumwui einava zingkum thingkathum lānghaira sāde. Hipavu hina chiyākha katā apamwui eina, awui ningli kachangkhat rikachang chi leilaga, kakahao chi leilaga, ana apam chili inconveniences kayākha leilaga, ana phārāya jide. Ini khanila aja otpam kaphāla, lairik katamla, athang hili naoshinaona kahāng thāda, nawui comfort zone chi kānshoklaga, nawui khangachā habit chi chihohailaga, sākhangai pa chi maningla, masākhangai chila sāmamanlaga, mashāsangkhavai vang, mataisangkhavai vang phākazat kaji hi Queen of Sheba chinala chithāda khuilaga, ithumbingwui vang ana example sāi. Kha ana rālaga, chili Solomonwui ngalemli kharā tharan, awui hakmeikap chi katong pa chiya, ana gift rākhami chili langmeida Solomonna ali gift mi jide. Awui ningkachāng katonga chi, awui royal wui bounty kashāng china khuishokmilaga, chiwui tungli Solomonna awui shongwui einalava ngarumsangmilui chi, ngaleiwui treasure chimang maningla, awui shong einala khuishoklaga ngarumsangmilaga, shanao pa hi kachungkha phungkhuilaga ungthuihaowa jide. Kha shanao pa hina aja hili kharā atamli hakmeikapta tongkakhui chi, a Yahwehli khorumthuihaowa kaji pa chiya mahāngmakho. Kha awui statement chi nganāra. Ana proclaim sāda khalei chi yangyangra. Solomon, Israelli katang mangavāla leishida khalei Varivara china, nali wungpamkhong hili chipam khamilāka. Nawui source of wisdom hiya Varivara china. Nawui source of wealth hiya Varivara china. Sinā, lupā, lan, khayā kakā, khamaho, katonga hiwui haokaphok chi Varivarana ngasāki kajina shimo. Nali Varivara chiwui ngayur khami chi leilaga, nawuili Varivarawui wisdom chi leihaiakha, paisa china longkharā thai. Sinā mangna billion 1 dollar kashunga jiakha yangra. Awui ngalei chili lupā, silver pa hi ngalung eina ngaraizāda shichinhaowa chi hongnaida. Ana tingteilawui vang shikachin thing ngateihung kahai, sitarwui thingli aman sakmeikharā. Sitarwui thing hi hongtaphaowa chi. Kha hiwui source hi kachina rākhala jiakha, Varivarawui einana jihaoda. Haokaphokli Solomonna Varivarali khi ningchāngkhala jiakha anala wisdom popapamma. Chieina nawui kapo chimang maningla khangateila ngarumsangmika jihaoda. Solomonwui wisdom hili rāyanglaga Varivarali rākhamachutva chili, ana rākatda khalei shi chimang maningla chili langmeikharda Solomonna otva romsangmiwo, sinā lupāva lomsangmi kaji. Ithumwui mirin hili Solomonwui khararchan hi yanglaga, Varivarali makatheiva shanaopa china nganailāk eina observe rāsālaga, Solomonwui ngakhei khangkahai chi khangatei maningmana. Varivaranana kajipa rākhamachut kaji kayākha hakkhamahā. Awui mirinwui hakmeikap chi sokhami akha chi chiki jihaida. Solomon china maram sālaga, Ethiopiawui awungva hina Varivara chili rākhanganai thei samphangwa. Varivara chiwui apongli munmeida rākathei samphang kajila. Ina phaninglaga awui mirinlila ana phaningungchingki kaji akha chiya, Solomonwui Varivara chili ana encounter sālaga, Varivarana Solomonli somikahai kaji hi miwui hearsay maningluila, a khalatta personal eina witness vāsālaga, hi phalunga da vāmachut kakhui chi khamataiya sālapai chang. Nawui mirinli, iwui mirinli, nana hili Delhili kālaga, ngasotnao akhali ngayurlaga, shimkhur akhali kāzanglaga kākapam tharan, nali nawui ngasotpa china Varivarawui shong nganai ngasakda leiakha, nawui ngasotpa chiwui maramwui vang eina Varivarali nganai kakhui katonga chiwui ningkashi chi nana phongshokda leiakha, nawui ngasotpa chi Varivarawui gift kho chi mamalailu. Nali Varivarana gift khamina, chikathā ngasotnao chi. Nana ngayur khangai, acham kaphā thā, ngahān khangai thālaga, nana chikathā ngasotnao chi rāsamphanglaga, athumli rāsamphang kajina, Varivarawui eina nali khalā thuingasak hairakha, sokhami maninglākmakho. Phasāwui shong eina kateo kharingphā kachithā. Kha nana ngayur zatda khalei ngasotnaobing china nali Varivarali manganai ngasakthurakha, tākhanarda chipa chi. Nana Delhi apam chili kālaga leisākhavai vang, lairik tamkhavai vang, nawui knowledge chi mataisangkhavai vang, nana hili ngalangzāda ot kasā sālala, kachangkhatwui thangkhameipa chi khipā do? Ithumna 1 Corinthians chapter 1 wui 30 chi kapā tharan khi hānglei jiakha, kazing ngalei kasā Akhava Varivara, hakkhamahā Varivara china mikumowui azak khuilaga okathuili rai chi, laga Jishu Khrista china chiwui azak chi sāi chi, laga Jishu Khrista chi Varivarawui wisdom na chi. Varivarawui thangkhamei awor kaji chi Jishu Khrista china jida. Chiwui vang eina hili Jishu Khristana athumli hāngda khalei chiya, nana kayākha dharma kazat thāda ritual chi mayonsālala, ceremony chi sāsālala, nana matakhak kahai chi kayākha chi theilaga, amik einava thei, khanā eina shā, chiwui knowledge chiya nana tongkhuisālala, kachangkhat nawui katang makhangavāwui sharuk china, katang makhangavā Varivara chili mangasunkhuirarthurakha, nawuili thangkhamei katong maleimana jida. Aja zingkum mati, phangā, tharuk, 10 hili exam kathālaga, hili ot kasālaga, Nana katamkhui, kashikhuilaga, ini khanina, achālakha Queen of Sheba na, Varivarāwui apong chili shālaga theikhangai thāda kilometers yākha tāda kazat thāda, nali ili Varivarāna chithāda mazatngasaksila. Aja ana phākharā maningla, inili Varivarāna phārā kajila. Hili church rāhaimi, Varivarāwui tui rāhaimi, shitkasanga fellowship chi rāhaikhamiwui alung hilila, nana mashāmara, nana matheimara, nana mamachutmara jiakha, nawuili thangkhamei maleimakho, nawuili katong maleimakho. Ithumna Bible li, New Testament li yangakha chang, shanaopa hiwui ningphanin thāda, New Testament li Paul, Silas longna preaching sākhavā atamli, Berea li leida khalei Jihudinaobingwui ningphanin chi Queen of Sheba hili kazang thā kajina. Ava curious sālāk eina theingaila, ana kashā chi rātheikhuilui chukmajāluilaga, chi confirmation chi rāngasakta. Acts lairikli kapā tharan, Paulna, Silasna, Varivarāwui tui chi hāngkashok chitharan, Berea li leida khalei mibing china tui chi phāphok haowa jida. Hi mashunglākla kajipa chi ningkachāng eina research sāi jida. Ini khaniwui mirin hili aja Varivarāna apam hili thānkālaga, katam kashi kachi tam maman shu mamanlaga, iniwui mirin hi continue sā jikho. Iniwui mirin hi lairik kathemli langmeikharkho. Iniwui mirin hi kashāngli langmeikharkho. Iniwui mirin hi season nakhui achak khamathā, yaron khamathā chili langmeikhara. Hili pam mamanlaga mirinwui kakhalat chi khikhala kaji hi, nana singda khalei ot, nana samphangda khalei knowledge chi ngasolaga, china mirin hi khilākhala kajipa chi nali machitheimido. Mi kaikha shinali ngavamlaga mirin khikhala da malaihaoda. Khamaholi ngahomzatlaga mirin chi khilākhala chi malaihaowa. Thangkhamei makhalei thāya. Morkahakwui lungli mirinwui kakhalat samphangra da morhak zatlaga, mirin khikhala kaji kakhalat makathei lei kajila. Leida khalei katonga hili mirinna mataimeikhara. Kha mirin chi khi, zimikna shokda khalei azingli experiment sāpai katonga chi, china mirin mapaimana jikho. Solomonna kahāngpawa, thangkhameipaina kahāngpawa. Zimikna shokda khalei azingli phākapai katonga ina phāhaira, machapkapai ina machapserhaira, ngarankapai ina ngaranserhaira, samphangkapai ina samphangserhaira, miwui masot masaola samphangserhaira. Kha aremawui arema. Ithum kachungkhava aremawui arema chiwui vang, iniwui energy chi heisang, mirin atam chi sisang ngasaklaga, chotlāk eina aremawui arema chimang chili, iniwui horizon chi chili atang kajila. Aja ini khanili Varivarana lumashanmilaga Jishu Khristawui leikashi hi, hithāda ithumli shākhangasak kaji hi, Jishuna kahāngpawa, thangkhamei chi ina, Varivarawui thangkhamei chi ina jiuda. Queen of Sheba na saklāk kahai question rāngahāna shimo. Solomonna question chi ngahānkai jida. Solomonwui thangkhamei chi share sāi ji. Kha Jishu Khrista chiya thangkhamei tui ngahānkakā maningla awui mirin hi thangkhameina shimo. Kachangkhatwui thangkhamei chiya Jishu kachang mirin china ji. Kakhaneli Jishuna kahāngpawa, apong chi ana, khamashung chi ana, kharing chi ana jiuda. Queen of Sheba va Solomonna invite masāmakho. Ana Solomonli approach sākho. Ana phāzat kajida. Kha ithumliya, aja Jishu Khristana rālu kajipa invitation chi mi kajida. Matthew John 28 wui, I mean, 11 wui 28, 30 kathā chi pātāngra. John 6 wui 37 kathā chili refer sāngra. Ini khaniliya Solomon awungali Shebana chāngnālāk eina tālāk eina mi kachungana mazatkharar journey kazat thāda mazatngasakla, Varivarawui leikashi chi hithāda shinon rāmilaga, naongarābing nathum kayākha Varivarali ningshingi do. Tangkachida Varivarali kathei, Varivarawui sokhami miphung kazatda, amei ngarā, achon ngarā haimiser leiko, nana kapam tang chilila. Tang chili fellowship la haimiluida leida. Sunday kachida kachip khavai, hi akha mi, hi akha pam khavai vang, church sanctuary hila haimida leida. Ini khaniwuili shinon rākhami thai kajina. Zingkum 30wui mangāli, inina masamphangrang chi samphangser kahai pavu china, wuklungli kahaolāk kahai akha chiya, Solomon eina Varivarawui relationship chili, nana theikhangai, shākhangai, nawui exam chi pass sāmamānlaga chieina ngasolaga, university ojāna matamchitheikharar, university wui lairikna nali reveal masāmikharara, katang makhangavāwui thangkhamei Varivarana nali provide sāmiserda leida. Laga chiwui tung chili nali invite sālui chili, ili invite sālui kajila. Aja nana Delhi li kālaga, ina shitsang chaowa. Hili kapam mamānlaga, nawui awor phā, pheisā phā, experience phā, khamaho kaphāwui alung chili, nana Varivara chili phākhuini kaja. Ina hānglu, nawui tongmeikap kachi hi, nana athang otpam chili phaning kachina, pheisā chili phaning kachina. Zatvā mamānakha chi maningsāmara ko. Zatvā mamānakha Varivarali samphangkakhui kaji hi khamataiya sāki. Ithumwui church li amei ngarā, ojā ngarā, ngayur pamlaga mathang mathang theimasuilu, khararchanla sālu. Mirinli Varivarana athumli kathāda somikhala kajipa hi, Varivarali chihānlaga Varivarana sokhami phungzatda khaleibingwui khararchan hina nali influence sākha, chiwui rākashok chi ngayamda, positive sālākda. Hili kālaga themkharek mila kachungkha lei ko, langkaso mila kachungkha lei ko, Varivarali matheimilāk, machapmilāk sāda, mirin hi aopāng mayāli khalei thāda kazat mi kachungkha lei ko. Hapta akhawui vang athumli ngayur pamlaga khararchan sāyangla, athumwui khararchanla lumnada. Thāda shitsanglaga katomngai kajida, surzatngai kajina. Kha vāmamānlu. Tangmang khangai tangmang, ningai mā khangai mā, mangmu khangai mangmu haoda. Aja Varivarana Tangkhul Church Delhi hili ngarumkhung eina haimi kasā kaji hi, ya, ithum Varivarali ningshilāksa. Hili yangtākha, Ojā Jacob thā ko. Nawui khararchan achon thangli ina Langthum zingli hāngchithei sini. Ava retire sāhaira da. Arui ina hāngda khalei hi ali ngahānni chiya iwui kaphaningli mashunga shile. Phasā sāngailāk kahai ojāna hi. Talop shok kachida. Ina kashā pao thākha, athum sotnaobing phasā chi shailaga chang, teoteomang flask ngareolaga ringphālāk eina okthuisā jida. Hili kālaga, madam na apreivana, ya, thangkha ishi ojāna, se, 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 church vāose, vāose da, katongali naongarāli holaga kazat atam chi, madam na kahaolāk eina kahāng samphang jida. Ojā hi Intelligence Bureau li ina kathei chi hili under secretary na kha, ana retire vāsāva khi jida ojā. Additional director jila. Ha? Assistant Deputy Director. Oh, Additional Deputy Director kajina hi. Laga chiwui tungli retire sāhailakla, Calcutta li, ina manguikha zingkum phangāla awui service chi government na darkar sālaga polaga service la milui chi. Laga aruila yaronnao thāda leifu kaji. Ana Varivarawui tui chi pālaga, ana ning mirin chi ngacheikhui kahai tharan, shimkhurwui vangla ina phaninglaga, arui retire sākahaiwui chili, ali ngahānni chiya, mirinwui akachang meikap kaji chiya, zingkum thumrā ana tolop chālāk kahaiwui, ringphālāk kahaiwui, katonga chi kachi rumsālaga, Varivarana lumashanmilaga ali huimi kahai chi kachi chungmeikhala. Kachangkhatwui wisdom Jishu Khristali samkaphang chili okathuibingna chungmeila jiakha, ana personally sākhi sāra da. Ali atam akhali ishi church wui treasurer sālu da. Officer na se. Laga pheisāla singtheira, ningla ngazipra da. Treasurer sāngasakra jiakha, ana khi hāng. Ana chang, aramli houngi jikho, ashi shimwui mibingli. Ya, iwui vang seihā sāmilu. Tangkhul Church Delhi na, ili treasurer sālu ji, tolop makhami ko hiya. Tolop makhami. Church akhawui treasurer sāki kajili. Chiya kasakta. Ning ngasarda sākhavai vang, amang seihā masāla. Shimkhurwui seihā kasā eina tangda, ngakaolaga pokakhui kaji hi. Wisdom leida leida hili. Awui phap katā Varivarāwui lan kajili ana kathei hi, ngateihānghaida lei ko. Ojā ningshinai. Athumla church li, Delhi li kharā atamli, pharāluishitlaga. Thāda nawui presence mang hinla, khanuithotbingli ma, hikathā apam hi Vareshi akha sāda important sāi ji hānglāk jiti. Ung je chonthang i airport li tālaga, apheinao chila kateokha ngasong mamānlaga, suitcase singlaga tā chi sipai kachungkha aircraft ngateina vāra jihao. Kha screening ngarai kachā eina, check-in ngarai kachā apam sāhaoda, thāda mi chi chungnaoda queue chili, ha, aja iva, iwui flight manangnika, da nganingda leilakha. Yaronnao mathingrik eina, worthing, khi do word, malaire, kha worthing mazanglāke. Ana, ojā namangla, the batch nao kathāng eina rāngahān ji. Mai mang ei kathā kahai nashi airport va aja. Mi hiyākha kathā chi sipai katong ithum tongrumla chi. Matongrummara athum flight ngatei kathāla check-in va. Ojā ina sāmike, sāmike da iwui ki. Suitcase khuilaga ana screen chili asanglaga counter chili check-in sāmiserlaga security check-in la khangayi mangayi jangkha rarhao phei ngasonghaoda kateokha mayākahaina jida. Ana thānkhui phungla mi katonga ali sanglaga ojā zanglu da chihomi. Yo, kayākha Vareli ningshi do, khikhanao do jiakha, Nambashinaona jiti. Hili Nambashinao zangda leiakha, kayākha kayākha do, kayākha ringphā do. Vareli katheiya mi ava sālaga, iniwui khalei khalei apam chili, inina sāda khalei apam chili, nawui ot sākathei, nawui khamaho, nawui kathem, mibingna yangrālaga, chimang chili matangngasakla, ta na kathāda hiyākha acham phāhaokhala, na kathāda hiyākha helpful sāhaokhala, na kathāda hiyākha thangmeihaokhala, experience leihaokhala, jiakha chang. Hipa hinane, da kachithei thāda. Queen of Sheba na Solomonli rāyanglaga, ya, nawui ngalemli kapambing chiya, kula mahai chi, ili kula khamahai tui mashichingai, sokhamibingne chingai. Hili pamda khalei Vareli theikahaibing ithumbing hi, Varena somilaga na kathem sākahai tharan, na kasāng sākahai tharan, nawui ngalemli kathem ngalemli kharā tharan, makathempali maishilāk eina khayaklāk eina chipatlāk eina masālu. Nawui ngalemli rākhanganing chi mibingna yanglaga, yo, na awui ngalemli vānganingkhui sāda, kathādala samphanglu da mina kahaoranu. Khipāwui vang? Nawui vang eina, nana Vareli khangacheewui vang eina. Aja ithumwui mirin hi, ina ngarokda khalei, nana ngarokda khalei mi katonga hili Vareli ungnganai ngasakda leiakha, na chi mi chiwui vang gift ko, i chi mi vang gift ko. Varena awui lukhamashan katang makhavai gift ithumli mida khalei samphangkhuisālaga, ithumwui mirin hi mi khangateiwui sokhamiwui gift sāda shichinvāsa kajipa hi ina sāmeikhada hi hānglaga hili ngachanghaoke.